Sidaami qoqqowira tayxe hawadi goyirete loosinni lame bixxille onte miiliyoone kuntaala roranno laalcho gamba assinannita xawinsoonni. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu babbaxxitino woraddara leelle goyirete loosi millimmo towaanyo assi yannaraati Tekaan Tesfaye qixxeessino odoo shiqishannohu Daliili Qaasimiho. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohunni massagantino gaamo Malga, Gorcheenna Arbegooni woraddara hawadi goyirete loosi noo deerra towaattino. Baatto loosidhe galtinorino tayxe dirinni woyyaawino guma afi'rate hexxite loosi'ransa pirezidaantichaho xawissino. Tayxe gibirinnu mirimmirete kifile dagge la'e bushsha haadhe bushshu xagicho uyiteennanke noora wixi'ne xa hatti gobbano dancha gedeeti mirte uyitannonke. Tayxe Noo gedinni mittu manchi duumbara higino yinannihu dino. Noo gedi meyaati nafi tasallaffeeti loosidhinohu. Albaanni dinnichu yannara dinnichu yannara dinnichu manna hude amadde amaddinoha dulluu gantara dagginoha gawarenke dinnicha loose hude dulluu gansiisse qoltino duumbara loonse duushshineemmo. Ninkeno duumbe Hizbenkeno mangistenkeno Itophiya duushshineemmo darajiraati looso hasiisa noonke. Gobbanke faayyate, lalu ceatto assiniro, giwirinnunni assino baatto meedu hala'ladu no. Ani xa tenne la'ini baatto xa kawa eela shiqqi yitine adhinayina sette hekitaareeti koye xa haaxu callu no. Sette hekitaareeti baalemuu raassan settente hekitaarera sette kuntaala wixoommo. Sette NPS woroommo. Shoole kuntaala Biirunni wolqa aja daafira yuuriya karso. አንድ ሶስት hakkeeshshi geeshsha kageeshshinni hadhine kawa eela dirritina geeshsha masmara xa la'ano la'e laate dinnichunni lemina shoole kuntala kuni woradi baalemu woradi ammeraare no shoole lemina shoole kuntala ejji bejje kaffaleenna makiininsa dhabbite Tiraansipoorte dikaffallo. Lawishsha ikka dino, la''a dino. Mittu kuntaalinni lemuu kuntaali ka''anno woyte la''a dino. Mitte hekitaarenni haaxunni lemina settu kuntaali ka''anno woyte la''a dino. Mitto kuntaala lewu xibbinni abbazzanna lewu kumi abbazzannanni woyte lemina settu kuntaali me''e birra daggaro affa dino. Qoqqowu Giwirinnu Biiro Sooreessi Kalaa Mesfin Qarrehu tayxe hawadi goyirete loosinni lame bixxille onte miiliyoone kuntaala laalcho gamba assate mixi'noonnita xawisino. Biiru hayxeeti, sagalete hayxeeti. Wahete, gaashete, baaqeelahonna atarunni settayina honse kume lame xibbenna sajjiina sase hekitaare diwate kawiichinni lame bixxille onte miiliyeene ikkanno kuntaala gamba assateeti mixo amande loonsanni hee'noonnihu. Konnira hasiisannoha dooramino wida shiqishate, maadaabara shiqishate looso hakkuyinni baxxinohu tenne alichaame akkawaawera Noora shiqishate baatto hadhaabbe woy shillotenni amadantino daafira isera Noora shiqishate loosono garunni shiqinshaati hee'noonnihu. Konne la'neemmo woyte lowo geeshsha danchaho yaateeti dandiinannihu. Techo towanyo assinanni hee'noommohu Kuni loonsoonni loosi isi garunni haranni no, wixu yinoonni garinni halamaano yinannita la''ateeti. Tayxe hawadi goyirete loosi alichaame qooxeessubbara mixi'noonni garinni haranni noota towaanyotenni buunxoonnita xawisino qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu, sa'u dirranni woyyaawino guma agarrannita xawisino. Xa hee'noommo yanna la'neemmohunni goyirete yanna hawadi loosooti. Hawadi yannara mixi'noommo baatto Mixi'noommo gari baatto loosa calla ikkikkinni loonsanni hee'noonni akati umisinni laalchonna laalchimma lossanno gariitinso dee'ni yaannoha hedote giddo worre alba looso uynoommo. Uynoommo looso addi addi doogo harunsinanni hee'noommohano ikkiro xa kayi togo fulle towaante yinoyi gari loosu harayi noonso dee'ni yaannoha afatenni yinoyi gede harayi nooha ikkiro lende jawaachishatenna harinokki qooxeessira halashshate Xaphoomunni baalankawano dancha gede harannoha ikkiro aante noo loossankerano tenne rosicho adhine jawaantete alba hige xiiwate. Kayinni yinoyi gari haraakkiwi mommoddo xaaddaa noowi hee'riha ikkiro ranke taashshine xeenunna kaayyo sa'ukkinni hendoyiri darga gananno gede assa dandiissanno gede illacha assineeti towaantanni hee'noommohu. Affininte gede soodo Malga woradiraati hananfoommohu. Gorchee woradirano la'noommo. Xa Arbagoni woradiraati hee'noommohu. La'nummowa baala la'noommorichi kayi tashshi yaannoho. Tini alichaame anfinte gede gooro batidhinote, ilaalaammatena. Ilaalaamma baala loonsanni hee'noonni. Xaaxe mannu maalale ikkanno gariiti loosino baattona. Bushsha hoshoosha gargaranno hayyonni ha'notawotino mitte amande taaga arro laayyote latishsha nummo yannara bobbankoommo loosu handaari hakkoyeti. Hakkuyi gari mannu marrummo marrummo ilaalaame baattora usure Hala'lado darga mittee qottise wore agureenna lolahu haashshe dirrisawo gede ikkikki madawete gede asse mereero mereeroho qinxa wore qinxu hakku ka'ii dodaa daanno hakko kie hoolawo lowota baattosi hoshooshante diba'awo haashshante diba'awo diru dirunni loosiranna adha dandawo mereeroho kuni bainoha lawawo baattora qole gagasoho saadate ikkitawo haassono hatto asse latisiriha ikkiro bashsho saadate qancho gatisaahurano saadasirano haasso kawi adhawo itaareno hire tidhaareno hatte baatto adhawo baatto lame sase hajora jiro ikkawo gari horonsira dandawo gede assine massangammora halchinoommo halcho loosu iima hosa hanafinotaati leellishaahu. Gammoojjete qooxeessubbara tayxe badheessu yannara loosamino gidi xeenu anjenni mito mitowa gawajjamasi xawise hatte yannara hoongoonni laalcho riqiwanno garinni hawadi goyirete looso illachinshe loonsanni hee'noonnita buuxisino. Gammoojjete akkawawira badheessi yannara loonsoonni loosi xeenu anjenni mito mitowa gawajjamino. Hattee hakkawaro hoongoommo laalchono xa kakkasawo gari goorete kay loonsammora hendoommotanna afi'nammora hendoommota ee tarrafawo gari mixote aleenni ha'nanni hee'noonnitaati leellishaahu. Kuni lowo geya hagiirsiisinonke daafira baalanke woradira hatto assine towaantummo gedensoonni tenne gorsu iima ledate xa hasi'neemmo. Hawaasi quchumi lekkate kaase gaamo kaajjishate dukkisaanote maamarinni qixxeessinoonni dodanshote heewo harinsi. Barraho babbaxxitino quchumunna qoqqowoho jajjabba mootimmate sooreeyye, albi godo'laanonna artistootu leeltino. Tenero tittirono qixxeessinohu Akaal Xilahuniho. Hawaasi quchumi lekkate kawaase gaamo dukkisaanote maamari qixxeessonni babbaxxitinno quchumunna qoqqowu jajjabba mootimmate sooreeyye, albi godo'laano, artistootu leeltinnowa dodanshote heewo assinoonni. Dargaho leelle hasaawa assino Hawaasi quchumi kantiibinna gaamote aliidi agaraanchi kalaa Tseggaye Tukehu Hawaasi quchumi lekkate kowaase gaamo quchumu ambaasaaddere ikkase kulino. Quchuminke kilebe Hawaasi malaateeti, Sidaamu malaateeti, kataminke ambaasaaddereeti. Kilebenke konni aleenni heewisamaancho ikkitawo gede, kilebenke kaajjitawo gede, quchuminke malaate ikkite hadhawo gede, suffawo gede godo'litinoi dirshira kilebete daggafe maabari ogeeyye massagaano baalanka quchuminke teessaano Hawaasi quchumi gashshooti su'mii galatammora baxeemmo. Gaamo kaajjishatenna qeelletenna gumaamimmate xaggenna su'mase qolsiisate baalunku qeechasi fula hasiissanno yiino. Hawaasi quchumi woga turizimetenna ispoortete biddishshi layinkinna ispoortete handaari sooreessi kalaa Xilahun Hammeessohu xagge afidhino gaamo dukkisaano kakkayisatenni lamu kuminna tonaa ontu Itophiyu pirimeer ligera boowete heewisantanno assate hende qixxeessinoonni qixxaawooti yee tenneno gumaamimmate jeefinsoommo yiino. Sai diro sase zarfenni shaampiyoona ikkinoommo. Tenne kilebenni kay shoolkiha ikkinoommo. Hattee gaabbine galloommo. Gaabbine gallummote shaampiyoona assate hasi'noommo. Shaampiyoona kay sammine dassinayna banxe kaa'line buusamme mangistenna daga mitte qinaabbe gulbateseno egennoseno garu horonsidhe adhirooti. Tenne assate kayinni silteteni adhinoommoti manna annaqaannaqate. Kilebe mannu baxaa gede assate, kaa'laa gede assate, xa baxille tegibaarete leellinshoye, woxxaateno tasaattaffe, annuwano daggino, baalabteno tasaattaffe, mangiste albaa higge marra'aano daafo tini kilebe jawa kilebeeti. Tonaa honse lamalawo maarote dirinni safantino macca su'ma afidhino gaamo xaggese deerrinni gumaamimmate widira higganno gede loonsanni hee'noommo yaanno gaamote dukkisaanote maamari pirezidaante kalaa Baayyu Balgudihu. ሐዋሳ ከነማ ስፖርት ክለብ ከተመሰረተ ከ1970 ጀምሮ እስከ 2014 ከሶስት አስርት ዓመታት በላይ አስቆጥሯል። ይህ ታሪካዊ ክለብ አሁን የምናየው የቅብብሎሽ መድረክ አሳይቶ እናንተን ታሪካዊ ደጋፊዎቹ እዚህ ጋር እንድንገኝ አድርጎናል። እናንተ ንጉሶች ናችሁ። Dukkisaanote maamari qixxeessonni dodanshote heewora qaaqquullunna jajjabbu meentu tonaa sase kume ale tisherte hidhatenni xeena qiida yitukki dodde gaamote noonsa irko leellishshino yiino. Qaaqqimmansanni dukkissanni daggino gaamora noonsa irko leellishate qaaqquullensa amadde dodate dagginota kultino dukkisaano. Hattono quchumu gobbaanni wole qarqartonnino dagge gaamote noonsa irko leellishshino dodanshotenni. ሐዋሳ ከተማ lemuu dirira albaanni dagganfaa dangoommo danchu su'mi nooho techo qixxeessineno degenninoe kunne albaanni assineno degenninoe kayi techo assinoehunni Bexaam togoo maabele kalaqanteenna dassi yiino garinni ga'a kuri Hawaasa Kenema su'ma wolqitu gede oosichinkeno hatto ikke Hawaasi Kanami quchumi su'ma woshshate qixxaabbinore assate xirete assanno። መሰለ ታዬ እባላለሁ። ከይርጋ ጨፌ ከተማ ነው። ይርጋ ጨፌ ከተማ ጤና ስፖርት ማህበር አለ። ምሳሌ ጤና ስፖርት ማህበር፣ እዛ ማህበር ላይ ስፖርት እንሰራለን። በግል እዛው ከተማ ላይ አቅሜን መጥቼ እዚህ ላይ እንደገና የዚህ ሐዋሳ ከነማን ስፖርት ማህበር ስለምደግፍ ደጋፊነትንም ለማረጋገጥ እንደገና የራሴንም አቅም ለመለካት ነው የመጣሁት። ቀድሞ ውጌሻ የነበሩት የአቶ መስፍን ላንጋኖ ልጅ ነኝ፣ የመጨረሻ ልጅ ነኝ እና የሐዋሳ ከነማ በነበረ ሰዓት father 30 ዓመት አገልግሏል እና የዛሬ 6 ዓመት ነው በሞት ያጣ ነው። ለእኛ ሐዋሳ ከነማ ማለት በጣም ብዙ ነገራችን ነው ያሳደገን። እኔ እንጃ እኔ ምን ብዬ መናገር እንዳለብኝ አላውቅም። ቃላት ያንሰኛል ሐዋሳ ከነማ ስለ ሐዋሳ ከነማ ለማውራት እና በጣም ትልቅ team ነው። በጣም እናመሰግናለን። Ayirradu Sidaamu televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummaan Teshaale Tunnushiyo gattino qixxaawubba ledo dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keerunni.